head televaatajad, siin Hiiumaal Kärdlas teevad parasjagu tantsutrenni tüdrukud, kes on Eestimaad esindanud ka Belgias. No teie olete siin Hiiumaal üks selline tõeliselt särav täht tantsu taevas. Ja mitu aastat te juba koos olete olnud ja koos tantsinud? Kolmas. Kas te olite juba enne sõbrad või saite siin tuttavaks tantsides? Me olime niimoodi, et paralleelklassi ja tema käib teises koolis, aga... Maariga. Jälle võõrad. Rääkige võibolla natukene nendest emotsioonidest, mis te saate, kui te esinete siin Hiiumaal ja näiteks ja pakute just nimelt rõõmu oma kandi inimestele, et mis tunde see teist tekitab? Enamjalt me saame ikka suure aplausi. Kõik juba teavad ja tunnevad teid siin. Jaa. Tahaks küsida teie juhendaja kohta. Milline tantsuõpetaja Tiina on? Väga tore. Sõbralik. Ongi rohkem nagu sõbraist. Kuidas tüdrukud on tantsijatena ja kuidas nad on trupina? Tublid on. Ei ole raske. Ei, nende tüdrukutega ei ole raske. Ma arvan, et ühte paremat truppi kui see trupp on raske endale tahta. Nii kohusetundlike ja ühendunud tüdrukuid selles vanuses on väga raske leida. Ja tüdrukutega saate te nädalas kokku kui tihti kaks? Kaks korda kaks tundi. Kui vaja, siis rohkem. Kui on esinemisi, siis veel rohkem. Need esinemisi on meil väga palju. Möödunud hooaeg oli 44 esinemist. See on ikka väga suur arv. Nii noorte tüdrukutel nii suur võimalus esineda. Hiiuma kohta veel väga hea arv. Ma kuulsin, et te käisite Belgias esinemas ja esindamas Eestit. Rääkige natuke sellest, et mis üritus see oli ja mis seal üldse toimus ja kuidas te sinna sattusite? Tänu juhendaja. Juhendaja oli õigel ajal õiges kohas. Ja mis seal toimus? Seal oli vist viie sõpruslinna mingid ühised pidustused ja siis seal toimus üks suur rongkäik ja siis me käisime seal enda tantsu Sunrise tantsimas. Mis see tants teie jaoks tähendab? Meie jaoks on tants elu ja see on nagu töö ja see on nagu lõbu. See on nagu elustiil meie jaoks. Kõik on nõusin. Yeah.